Mersi, ou pe retrouv nou pou linformasion, nou get bann tit. An 2015, ti sezi 230 milion roupi kot Dokter Navin Ramgoolam, me osi plizier obze ilegal ki interdi a linportasion dan Moris. Ena enn lanket ki ankour e pou soumet bann linformasion a biro DPP pou desid lor mars a swiv. Sinon, yer, kes kof-for inn pas devan Financial Crimes Division dan lakour intermedier. Moris ek La Rényon pou met sir pie enn group de kontak pou partaz linformasion lor bann rezo ladrog ant sa de pei la. Deklarasion Premie Minis azordi pandan PMQT dan Parlman. Dezorme, li posib pou retras ou bann parsel dan Lapos Moris an tan reel, apre ki ou finn aste enn kiksoz online. Enn nouvo servis ki lanse resaman par Lapos dan Moris, dekouvert dan enn ti moman. Epi an Nouvel Zeland, sis dimoun inn mor apre ki enn lotel inn pran dife. Madam, misie, bonswar. Pandan perkizision dan lakaz Dokter Navin Ramgoolam an fevriye 2015, pa finn zis sezi 230 milion roupi, me osi plizier obze ilegal ki interdi inporte dan Moris. Ena enn lanket ki ankour pou kone dan ki sirkonstans ti inport sa bann prodwi la. Enn fwa ki sa lanket la konplete, pou soumet bann linformasion a biro DPP pou desid lor mars a swiv. Se seki Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn dir pandan PMQT dan Parlman azordi. Kont randi. Pandan PMQT, depite Kavi Doolub finn poz Premie Minis bann kestion lor bann prodwi ilisit ki ti retrouve pandan bann perkizision dan de rezidans Navin Ramgoolam, vandredi 6 fevriye 2015. During the course of the searches, money, both in local and foreign currencies, estimated at that time to amount to about 230 million rupees, were secured from his premises and safes. The money secured comprised, amongst others, about 3 million US dollars, 586,000 euros, 58,000 pounds, other currencies, and 102 million Mauritian rupees. Mr. Speaker, sir, I am also informed by the Commissioner of Police that during the search, the following items were secured from a black suitcase of make Samsonite with the premises: 11 boxes of Mega Men Health Testosterone. Two, four boxes of Test X 180 Alpha. Three, one box of Somnapure. Four, two small boxes of Spa Therapy. Five, two boxes of 50 ml Clarins Paris perfume for men. Six, one box from Tiffany and Co. containing magnifying lenses. And seven, one small box of US Africa Business Forum. A enn kestion siplemanter, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn presize ki lanket ankour konsernan linportasion ilegal sa bann prodwi la, bann retonbe lanket la pou soumet a biro direkter pourswit piblik. Can the Honorable Prime Minister state whether any inquiry has been initiated, since he just mentioned that no authorization was sought for the importation of the pills? Mr. Speaker, sir, I am informed by the Commissioner of Police that an inquiry has in fact been initiated into the matter, and upon its completion, it will be referred to the Director of Public Prosecution for advice. Thank you, Mr. Speaker, sir. You please bear with me if ever I could not recall the exact appellation of those pills. The Prime Minister just mentioned in his reply 11 boxes of Mega Men and something like that, four boxes of Test X, one, I don't recall the figures, and another box of Somnapure. Can the Prime Minister inform the House, if ever he's got the information, how many pills those boxes contain, and also to what usage and effect these pills are for? Monsieur le Président, je suis informé que les 11 boîtes de Mega Men Health Testosterone contiennent 330 plaquettes de huit comprimés chacune, soit un total de 2640 comprimés. Chaque boîte de huit pilules est destinée à être consommée une fois par jour en une prise. Les comprimés de Mega Men Health Testosterone contiennent du Testofen, étudié cliniquement pour optimiser les niveaux de testostérone afin d'améliorer la santé et la performance sexuelle. Ce produit est également utilisé pour soutenir la fonction de la prostate, lutter contre le vieillissement cellulaire et améliorer la dilatation des vaisseaux sanguins. Order. Les quatre boîtes de Test X 180 Alpha contiennent 480 comprimés. Les comprimés de Test X 180 Alpha contiennent de la L-citrulline et du Testofen et sont utilisés pour atteindre le summum de la force physique, un flux sanguin plus fort, une augmentation insensée de l'endurance et du potentiel sexuel. La boîte de Somnapure contient 30 comprimés. Ce produit est utilisé pour favoriser la relaxation et un sommeil profond et aide à calmer l'esprit. Comme quoi, Monsieur le Président, après une hyperactivité sexuelle rendue possible par des produits dopants, la bête a recours à un puissant somnifère pour récupérer. Je dirais même un Casanova le plus endurci n'aurait pu imaginer un tel cocktail. Lafer kof-for dan lakaz Dokter Navin Ramgoolam inn refer sirfas dan laktialite. Yer, Financial Crimes Division dan lakour intermedier inn ekout sa kes la. Inn prezant enn mosion pou atann enn desizion par Konsey Prive di Rwa avan ki zot al delavan avek sa prose la kont ansien Premie Minis. Nou fer lepwin. Ramgoolam ti lakour yer a la Financial Crimes Division dan lafer bann kof-for ki finn retrouve a so domisil. Lor de lodians, Police Prosecutor e lom de lwa de Navin Ramgoolam, Met Shaukat Oozeer, finn prezant enn mosion pou atann desizion bann Law Lords ki pou pronons zot lor demann Navin Ramgoolam pou fer apel direkteman o Privy Council. Mazistra la finn agree a sa mosion la e finn fixe prosenn odians o 31 Zwiye. Rapelon ki an fevriye dernie, Lakour Siprem ti rezet lademann de lansien Premie Minis pou avoir rekour o Privy Council. Swit a sa desizion la, Navin Ramgoolam finn soumet enn special leave application pou rekourir direkteman o Privy Council. Bann reprezantasion an ekri finn fer par bann avoka Navin Ramgoolam o Konsey Prive di Rwa. Enn kopi bann reprezantasion finn osi anvwaye a biro DPP ki finn osi avans so bann pwin dobzeksion. Ladesizion de bann Law Lords est donc attendue pou kone si sa ka la pou ekoute ou pa. Gouvernman Moris ek Lafrans inn trouv enn lakor pou met sir pie enn group de kontak. Lobzektif, se etablir enn rezo pou partaz linformasion lor bann rezo ladrog ant Moris ek Larenion. Se seki Premie Minis inn dir azordi pandan PMQT, Pravind Kumar Jugnauth pandan PMQT. Inn osi reponn a enn lot kestion konsernan bann reveni ki MBC gagne. Nou fer lepwin. Premie Minis, kan li ti pe reponn a enn kestion depite Vikash Nuckcheddy, li finn dir ki finn aret trwa sispe dorizinn morisienn le 24 avril dernie a Anse des Cascades dan La Réunion pou enn ka trafik ladrog. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn osi donn bann detay lor zot potansiel lien avek bann parti politik morisien. On Tuesday, 25th April 2023, the Interpol NCB Paris confirmed the received information and pointed out, and I quote, "Le parquet est informé et ouvre une enquête pour tentative d'exportation de produits stupéfiants et recel de vol de bateau. Les trois ressortissants mauriciens sont placés en garde à vue." Est-ce que l'honorable le Premier ministre peut informer cette Chambre si ces personnes ont des liens avec les partis politiques ou avec des membres de parti politik a Lil Moris? Mersi. Well, Mr. Speaker, sir, I am informed that Mr. B.L. is the brother of one Mrs. V.L.G., and I don't know whether that person is currently president of the PMSD. It has to be checked. Now, moreover, Mr. M.A.A.R., who has been arrested by the ADSU, following the inquiry initiated to establish the ownership of the speedboat concerned, is acquainted to one A.D., the son of the leader of the opposition. With regard to the cases of drug trafficking detected between Réunion Island and Mauritius during the period 2005-2014, compared to 2015-2023 period? Thank you. Well, Mr. Speaker, sir, unsurprisingly, there was not a single case of similar drug trafficking detected between Mauritius and Réunion Island from 2005 to 2014. As we all know, that it was the darkest period as regards the proliferation of drug peddlers who were tolerated and whose illegal activities had grown exponentially. Comparatively, with government fighting drug trafficking and hunting the drug barons relentlessly since 2015, there have been 10 cases detected between Mauritius and Réunion Island as at date. Pandan PMQT, finn osi koz lor bann reveni MBC depi 2019 ziska aster la. Premie Minis finn dir ki depi 2016, 29 848 menaz pa pe pey bann fre lisans televizion e ki reprezant enn mank a gagne 53,7 milion roupi pou stasion nasional radio-televizion. It is to be noted that the payment and collection of TV license fees are governed by the Mauritius Broadcasting Corporation Collection of License Fees Act. I wish to point out that domestic licensees consuming not more than a total of 396 kilowatt hours of electricity are not paying any TV license fee since 2016. I am informed by the MBC that there are currently 29,848 households which are exempted from payment of domestic TV license fee, representing a shortfall of around 53.7 million rupees annually for the MBC. Mr. Speaker, sir, it should also be brought out that the quantum of MBC TV license fees has remained the same since the last 10 years. For Rodrigues, it has not changed since 1990. Over the same period, the operation costs of the MBC have increased drastically. Mr. Speaker, sir, the Director General of the MBC has underlined that the domestic TV license fees are paid per Central Electricity Board account holder and non-domestic TV license fees are paid per TV set. Mr. Speaker, sir, it is pertinent for me to remind the House that the objects of Mauritius Broadcasting Corporation are, inter alia, to provide broadcasting services of information, education, culture and entertainment in the different languages which cater for the aspirations, needs and tastes of the population, as well as promote, inter alia, Mauritian consciousness and identity. Mr. Speaker, sir, the mandate of the MBC incorporates an important social and cultural dimension. The corporation is therefore service-oriented and does not operate on a purely commercial basis. Sef gouvernman finn osi koz lor bann sours reveni MBC, apart lisans televizion, li tourn otour piblisite ek sponsoring. Finn osi koz lor rebranding bann senn MBC. Yer, l'ADSU inn aret de dimoun apre enn loperasion livrezon kontrole. Enn misie 36 an ki abit dan Site Lakir ek osi enn abitan 23 an ki abit Terre Rouge. Bann lotorite ti intersepte enn parsel dan laeropor le 10 me dernie. Ladan ti ena 3,44 kilo kanabis dan enn valer 4,5 milion roupi. L'ADSU inn ouver enn lanket. Education Amendment Bill prekoniz kreasion enn komision nasional lor bann lexamen, e se enn demars istorik ek stratezik dan sekter ledikasion. Se deklarasion minis Ledikasion, Leela Devi Dookun-Luchoomun, azordi dan Lasanble Nasional. Li finn prezant sa proze de lwa la an deziem lektir. Sa text de lwa la prevwar osi pou donn pouvwar a Liniversite Moris dan sou-sekter lansegnman segonder. Azordi, Komision Elektoral inn koumans deziem faz anrezistreman bann elekter, enn exersis ki pou fer ziska le 30 me dan biro komiser elektoral dan Port-Louis ek 47 lezot sant dan Moris, Rodrig ek Agalega. Ebien, bann elekter zot aple a verifie si zot nom lor rezis elektoral provizwar. Nou finn al dan de sant verifikasion azordi e sertin dimoun inn fini koumans al chek zot nom. De no zour, bann milie Morisien aste bann zafer online. Parfwa zot parsel perdi ouswa zame zot gagn li. Ebien, aster li posib pou swiv ou koli dan Mauritius Post an tan reel. Ena enn nouvo portay ki disponib, ki fek ouver resaman. Sylvana Nemorin, li enn fam antreprener ki fer e-commerce, swa komers anlign. Li al toulezour dan lapos pou avoy bann koli a so bann klian. Presque tous les jours, je fais postage pour les clients. Donc, dans les grosses boîtes, il faut venir récupérer à la poste directement. Mais si c'est petit, le facteur vont livrer directement à la maison. Aster la, bann manm piblik, zot pou kapav aksed enn portay pou planifie livrezon zot koli ek fer tracking an tan reel. Li finn resaman introdwi par Lapos. Nou ena enn customer portal ki nou met a la dispozision azordi. Nou pou demann tou bann SMEs, tou bann personn, depi kot zot, zot kapav fini anrezistre zot prodwi, fini kone komie zot pe poste, zot kapav swiv zot prodwi, kan li pe kit lapos, li pe al dan enn lot lapos e kan li pe livre. Mauritius Post Limited pe reinvant li, li anvi enn pwin inkontournab an matier e-commerce ek logistik. Antouka, se lobzektif son nouvo CEO ki anvi propilse bann servis lapos a enn nivo siperyer avek aksan lor dizitalizasion. Stratezi, li etale lor trwa nivo. Konsolid seki nou deza pe fer mie. Dezieman, revwar nou bann aktivite. E pli inportan, se amelior lakalite de vi de bann sitwayin. An term de delivery, an term de bann kourier, servis ki nou ena, sa nou pe esey amelior li. Me par kont, dan le mwayin term, ti pe diversifie nou bann aktivite. Livrezon bann koli par dronn pou osi enn realite, demem ki konstriksion enn antrepo logistik. Mauritius Post ki pe invit piblik enn expozision bann tenb antie lemond, sa zedi 18 me, dan Lapos Santral dan Port-Louis. Mo retrouv ou dan enn ti moman apre sa reklam la. Sali, bonzour, ki manier? Ki ou pe fer? Mwa, mo bien, mersi. Kouma ou pe trouve, mo anform. Aster la, mo kot enn lakrwaze, kot metro pase, ek osi kot bann lezot veikil ek dimoun traverse. Ki mo fer la? Mo pou explik zot ki bann prekosion zot bizin pran letan travers sa kalite lakrwaze la. Avan tou, zot bizin konpran bann diferan parti sa lanvironnman la. Nou koumans avek sa. Semin metro, ou si ou le, rel metro, ki vedir ki selman metro pase lor la. Pa ou, ou napa mars lor rel. Ou napa mont bisiklet lor rel. Sa rel la, zis pou metro. Nou korek lor la? Nou dakor? Atansion fer rodeo, in? Oh, oh, respe. Communiqué de Lototech. Le prochain tirage aura lieu le mercredi 17 mai avec un jackpot d'au moins 5 millions de roupies. Lototech vous souhaite bonne chance et vous conseille d'exiger votre su lors des validations. Deor, an Nouvel Zeland, omwin sis dimoun inn mor azordi apre ki enn lotel inn pran dife dan sant Wellington. Ti ena bann travayer ek osi bann dimoun defavorize ki ti pe res laba. Bann otorite inn sap plis ki 50 dimoun, me ena touzour 11 ki porte dispari. Nou get meteo aster la, previzion pou prosenn 24 er. Pou fer esansielman bo tan azordi aswar ek demin gramatin. Dan lapremidi, pou ena bann devlopman niaze dan lesid ek lor enn parti plato santral avek bann gro lapli lokalize. Letan pou mi kouver ayer. Divan depi nor-es anviron 15 kilomet par er. Lamer pou move andeor brizan avek gro vag 2 met depi sid-wes. Bann vag la pou vinn pli for apartir demin gramatin, ainsi li dekonseye pou fer bann sorti an ot mer. Soley pou leve demin 6 er 32 e kouse soley 17 er 40. Linformasion fini isi. Mersi pou latansion, madam, misie, bonn sware.